Nyoman, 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 Nyoman. Titiang, Jero Mayang. Nah, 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 dong keber-keber saput sigané, Nyoman. Masa déwék titiang, Jero Mayang. Nah, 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 apa-apa gelah sigané jani. Mesuang, mesuang, suba sesempel sigané. Dong, dong, lautang, lautang, Nyoman. Ada ngadé. Awak bisa. Eda ngadén awak bisa. Biar siga belog, siga dueg, depang anaké ngadanin. Geginané buka nyampang. Setata nguntul siga nyampang. Nah, kénkén, kénkén, bén ento. Anak sai tumbuh luku. Ilang luku. Buké gantang. Yadin riri. Liu anu pabrang jatah. Jero Wayan. Kénkén, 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 gending Jero Wayan. Béh, suba luung, suba luung, to. Abulan pitung dina siga mlajah. Ada ngadén awak bisa lonto. Nggih, Jero Wayan, ya. Abulan pitung dina jam mlajah mara pang lima, nggih, jaman kénten nglatih di Pura Dalem, Jero Wayan. Nah, nah, nah. Nah, nah, gending. Suba luung, suba luung, to. Kénten, nggih. Gending jane, cara penyanyi nggih, Jero Wayan. Wan saéné. Nggih, saéné cara nyén, Jero Wayan. Cara penyanyi Coldplay. Wéh, Coldplay. Ini lawannya semeton ini Coldplay ya. Kira-kira. Kénten, Jero. Luung saja masih gending jam, padahal jam mara bulan pitung dina jam mlajah. Mungkin misi pulih kena opak, gitu, Jero Wayan. Oh, kan di pesupol sih, Gong. Nggih. Nah, nah, dong, gitar, gitar malu kalah cepok nih, oh. Tumben, tumben, nih, anu. Napa cepok ini? Oh, nggih, nggih. Ané malu Jero Wayan nih. Oh, semeng-semeng kéné, gelur, apa, Jero Wayan gelar gelur, nah, ada apa sebenarnya, Jero Wayan? Nah, kénkén, nah, kénkén. Duh, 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 tolih, tolih, siga. Bes bongah sing dadi lemo. Saja. Bes juari kedané to. Oh. Né dong cingak sing krama désa adat Ipuh mah. Oh. Sedeng ngibit niki tiang Jero Wayan Semarang. Tepuk jani ke jak ramé. Oh, sasat, sasat, malu pecah sing aman sentul lo malu. Oh, tolih, tolih, oh, kanti sing tanah negak, oh. Wah, jadi kanti lumaran apa balik niki Jero Wayan? Oh. Oh, ora adil liu. Sepi. Jén, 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 Jero Wayan. Dalam. Sepi niki Jero Wayan, jadi nak, ini main. Oh, tapi sekarang nih Jero Wayan, saya nama apa nih, nak kéngkén nih, nak kéngkén nih Jero Wayan. Kéné, kéné dong semangat, semangat nih. Ido riki krama yowana samian, oh. Wih, saja, Bu. Oh, yowana sami mengambel. Ané bajang-bajang kéné, ngigel lo. Nah, kéngkén sebenarnya, Jero Wayan. Ada apa nih? Kéné ya, pang jangkep karya di Kahyangan Prajapati Galeh sih gitu. Oh, oh, Jero Wayan. Itu jagi napa? Pertiwi mesolah sih gitu. Oke. Nanti suba kelah busana baru itu riki. Oh. Ampun becik niki busana susunan piraga niki nggih, Jero Wayan. Makelo kanti-kanti mabonsai dek boleh ya, oh, dengan. Nggih, Jero Wayan, oh. Kita nak tes niki Jero Wayan, jadi bau panas ya. Kemudian dadi bonsai sakit. Nah, nah, dong kéngkén, kéngkén jani. Suba ya. Kéné teng oper, pas wis makelo raga ini, no. Oh. Nah, dong kipak, kipak raga, oh, penonton, tolih, tolih, oh. Oh, sadar, weh. Nah, dong laut-laut dah jani. Nah, nah. Dong raga masih sadaran. Ini ulian man, laut. Ini kan, ya, ya. Nah, Jero Wayan, kita kembali kan Jero Wayan, tidurin Jero Wayan. Majeroné orang titiang, majeroné wong. Aku nali, aku nali, saja diwang. Aku nali, aku nali, saja diwang. Aku nali, aku nali, saja kipas, cepak cepun, lidah magayun. Ama sinom, ama sinom, sinom pura. Ama sinom, ama sinom, sinom pura. Ama kadi ara buka saja titiang. Eman nyantar aru barang ini. Amun awi arus saja titiang iwang. Amun awi arus saja titiang iwang. Amun awi arus saja titiang lepas. Dapat punang menyalin kayun. Inggih, Jero Wayan, amoto. Mantan tiang ngelah ceker-ceker sandaran Jero Wayan, nah. Ini giliran Jero Wayan, ini kénten. Soang apa ya pantasnya Jero Wayan? Coba cepun orang-orang di jaba kayu. Nyén, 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 orang Jero Wayan lepas cepun di jaba kayu, ya. Iya, iya, gereng. Iya, gereng, gereng, gereng. Iya, iya, gereng. Iya, gereng, gereng, gereng. Iya, bangkén, bangkén, bangkén gajahé. Orang, orang, nabuh garuda. Orang Jero Wayan nabuh garuda, Jero Wayan. Luar biasa yang masalah Jero Wayan. Iya, iya, pedes, amangudiang singa lambi. Lambi sledek, amangudiang singa ajo. Amangorang, amangorang, ijang pang sampunang manyalin kayu. Nah, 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 dong. Jalan, jalan, singa bareng-bareng jadi, Man. Ngiring, Jero Wayan. Kita ngiring, Jero Wayan. Iya, iya, jalan, jalan singa bareng-bareng. Ya. Iya, iya, jalan, jalan singa bareng-bareng. Apa turu, turu, turu malajah, malajah, teradan, turu. Punah. Wage wade. Sayane. Dalam tapat. Liang bukané jani. Adi paripurna suka wirya. Padéwékan buka jani. Apa ana dadi keto? Sehingga ada lén kasukat sumarakan dini. Ring jagat Pandawa Pura. Wih. Asing tinandur sarwa tumuwuh. Apa ja talem. Sumur. Tuh, makada gemah ripah loh jinawi jagaté. Adané déwék dini ngetut ngiring ka pamargin Ratu Agung. Sebelum pekulun, pada maparab, Ida Radén Mas Mahawirya. Ida wicaksana mawibawa. Wibuhin Dharma Sastra. Wibuhin Arta Brana. Madué prameswari. Maparab Diah Puspawati. Taler kekalih putra. Kalih lanang mawasta maparab Radén Alit Mahaputra. Kalih istri maparab Diah Ayu Laksmi. Yén maosang indik mangka kalih putran Ida. Sing ada ané matuh ing dini. Yén orang dini matuhin. Sing ada. Ané istri dalam kita. Yén orang bajang-bajang tigang dini. Luwih ipun. Tapi malih ragané sedeng truna bajang. Lan ada ané gaé. Wénten Sang Prameswari, dalam wénten. Yén orang ibu-ibu ané paling jegég. Nah, ini. Punya selfie ini. Kalau ada Sang Prameswari, terkadi setengahné luk luwih. Yén masalah keuangan, ragané pun paling besar. Apa orang kéto? Wis 200 tali bisa bené tiban. Amat kéto. Liangné kaléndang. Tiban dadi tuh. Semua lantas kéto. Ané ngranang liang padéwékané dini. Makejang panjaké pada timpek. Ring napi jeg sabdan Ida Ratu. Nanging yén dami ané Kelana Agung dan setata semunipun setata tan becik. Napi kadén ngranang kéto? Nah, jani paling melah kéné kan. Ketut kal ajak makatimbang. Ketut, ya, nawang ya, nawang lantas apa permasalahan Ida Ratu Agung. Nah, jani Ketut gua. Jadi, nah, gua jadi bangun apa sih? Tut, tut, tut. Pesuang, pesuang, imbang cai, nah, Tut. Wah. Iya, Cak Kuwo, woi. Tahu aku liu nak mau balik dini, Cak Kuwo. Lalu beli ikan lu nyaruk celana. Weh, pasti aja ngebang ditanya nih. Jadi ulasnya. Coba deh, makan jalan di celana aja beli. Ada apa beli? Yé, gari bukné tikat akuané. Cang akuané dini doang. Ada pacangan. Ada lagi balik di sini sana nih. Boleh nak dini ya. Kejang nih yang pada mai sorot matanya itu loh. Itu. Ngeduk-ngeduk bayu bener, apa biar di pojok atau lo, dan lo itu. Nah, tokok, tapi tokok. Tokok tuh, nah. Nah, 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 jadi, Kang, mesti jadi, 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 jadi. Nyén tegar, tegar. Apa diwang? Ya, ada yang beling ini diwangan, kita cecer sih, sampai sawah. Nah, tuh. Gitu, nah. Nah, engkén nyonyo to, nah, engkén. Dini ngakuang nyonyo. Parah, tapi. né. Tahu dah tu. Né, ini. Boleh né cang pesu. Bali. Dua kéto tu magending kan tu. Bisa ngajak tu. Ah. Bisa ngajak magending, bongkol saja lu. Saya tepuk tangan di jauh. Patung dengan dua. Kira-kira raga dan bebatang, beda di pedang dengan di galang aku. Nénak patung, né makané tu joh-joh. Papat mau patung dengan mati no be paling mana? Patung, jangan saya apa ini nih? Wéh, kita kan bisa aja aja tu aku. Ikan. Ijo aja ditanya. Kéné jeg tengah kéné baru bangun, engkén latu. Nggih, engkén. Nggih. Engkén sing dilakukan. Oh, saja tu. Jani né tengah kéné terus bangun. Eh, semak lu, deh. Kemanakah dikau semalaman? Rasanya nih, ya, ya. Eh, apa aja, Bu Komjang, Bu Komjang, Bu balik, non. Kalau ngopaknya, ya, ngopak, ayo. Ya, udah deh, keji, ngopak, yo. Tuanya mau gandeng, taruh aja, bisa. Lén tut ke peteng aja. Ijo aja. Kita jurusané lén, makan aja, aja. Makan, makan jalan. Aspal gitu, kerikil gitu. Tepuk aja jero ular di Joni ya. Biji tato. Aja, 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 aja. Lu, Dayan. Taplun makan tato nih. Rajil. Terus, terus, terus. Terus, terus. Tadi kami jani ada orang-orang tajil lah, betul. Tajil apa? Ya, orang dari Jawa tidak dua tu. Yang tu, tu. Tajil, pura-pura, pura-pura tidak dengar aja, pura-pura tidak dengar aja. Tak mula sing dingah, kengkero ni dengar ni. Pura-pura tidak dengar aja. Biarkan dia mau kemel-kemel begitu. Apa orang ci mau kemel-kemel tu? Iya, ada nak nyaut kan? Iya. Gelang ni, gelang. Gelang, gelang apa? Palu begini. Gelang apa? Tadi sing ketaruhan tinggal itu. Tajil, gelang apa ni nyengceng jaga di sini? Iya, cengceng. Cengceng ini yang ada, ada, apa aja lah cengceng dah. Tepak cengceng, cengceng. Kura-kura lu dah. Yang, gini aja. Nah, nah, yang perwadan, saya jak sing transfer, jang gaji ci bulan ini, nah. Nah. Yes. Itu tempat adanya tuh. Bermain dengan uang ya, Bli. Mencoba mencoba, dia mencoba mencoba. Nah, jani kas yang mesra tali, kengkeng aja sing kekal melikas. Tahun politik, kene aja kandung, kewah mau main uang itu. Tuh, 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 liu mau peta, tidak dua tuh. Petang, Ibu Natus. Apa, petang, Ibu Natus? Ini laporakan coba tengah ini, nu, sebak-sebak di jabo. Ih, yang ada di anak. Nginah, nginah, sebak, sebak. Gelas, subo ni ngenceng nyagat gini. Bos sini. Kapatung. Ngenci, ngenci. Lo mecici tidak cang. Cici, cang, cici, ya, cang. Cici. Acarane dangin Banjar Batu rumahne ne. Terus? Ah, ane milu paduan suara tuh. Tuh, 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 perwadan situ. Ah, kemi, kemi, kena oyot, oyot, gede, raja dua, tapi. Hijau. Oh, ini video udah baca YouTube, tapi juara satu agak tuh. Coba sih main juara tuh. Lah, ubat apa itu sekalian lah, ha? Atur bungut ci mai. Wah, atur tuh, tinggal deh, atur bungut tuh. Ya, jangan atur bungut sih, nggak. Wah, atur bungut ya, atur bungut ya. Ih. Tong nu, ci sing nawang nih, rajo teko nih. Ya, iya, ya, iya, tidak dua. Nak di meja dong, Mas Rajo, ah. Rajo apa di meja? Di Cina, ah. Di Cina, mati gunung, ngebit gunung, gitu, gitu, ya. Nah, ci bengelah gaé to, jak dua. Coba di kau nih, sekan ya, dengan anak dua gong. Oh, Jil, ci kalau makelo, apa kelenggang nyongsong, gitu, kan, jadi. Oh, nah, Bu. Wih, ikan, ikan. Beli ikan ke dalam. Gelah na ikan nih, ya. Oh, ke dalam, jangan kadung, tuh. Kéné mana, Bu, ngerecek 20 dini. Oh, mana dapat nanti, dokter ketut, ah. Apa kadé nata anak pakoh berarti nenek. Ci jak dua mai makelo. Sing nawang tiang, to nika. Patut niki di Agung, nah. Mendak ni gelah ni suba tengai, to cai jak tua ni. Betul, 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 betul. Beli Wayan, punten. Mara, cini. Rasa? Mara, Pak, Pak, cang nak lén. Ambunya lén, Bli. Maafkan aku, Agung. Mohon maaf, Ratu. Kan? Ratu, tolong maafkan saya, Ratu. Tolong gajinya segera ditransfer, nggih. Oh, iya, saya kok. Inggih, titiang ayat saya, ayo, Ratu, durus medal. Let me just let go, lalu. Oh, bukan mau malu, cina. Lah. Triasika mauraha. Tejo, tejo, dumilah katon asri. Anyunaran kang gantung. Masuara katon sinah. Saluwiring saisining wana agung. Jangan ada yang betul itu. Sarwa bawa mauraha. Suka ngulati. Lanjut. Ya. Yo, gelah gening cisiang nek dua nonton. Asma tu. Tahu sebab. Saya ke? Lurus benar aku. Sampun ayas. Sang Ratu ngrangsuk busana. Akampa surati geni. Woi, oh, ni, ini anak tadi benar. Ini, oh. Jam sarwa. Nah. Apa suka? Ya, malu dulu ngomong, ya, orang sih ngerti, ya, ngelo. Kéngkén lah, kéngkén lah, kéngkén lah. Weh. Apa, Pi? Joleh yang saya. Ih, joleh sih saya. Joleh nih. Coba nanti yang saya, saya. Di Segara. Di Segara. Kalau ikan paus. Tuh, tuh ikan paus, orang ci Purwadan, tidak. Kalau lingsir nih. Segara dija dumun niki, segara bambu napi dija, Bang, kenal wadiah niki. Apa di Semawang? Cikal beli lumpia di Semawang. Kéngkén, kéngkén alih saya gelah di segara. Yén ring segara, Ratu Minakadi, Sang Hyang Baruna, Ratu. Sang Hyang Baruna bagus. Sing masih kawan, ada yang tidak nepuk, Ratu. Tuh, ai, suba. Alih ini bagus-bagus. Ada bagus-bagus. Omino kadi, kadi ngebatur. Oh. Apa aja orang ni sing ngerti? Nggih. Yén ada saé cara kaling batur, aduh. Oh, kaling batur, paman cang tuh. Nggih. Kenapa? Tuh, sok-sok tadi. Coba cari siap ya, dah. Main deh. Simbah dulu. Mapurado. Sampun ayat. Pamikir sira Sri Bupati. Nah, ini Ratu Dewa Agung. Titiang kekalih niki sampun sayaga jagi nyangda Ulun Agung. Yén kéto, titiang demen gelah to. Tinggalin tuh. Asih dané madasar peteng. Goyang itu tuh, goyang itu tuh. Goyang nih, goyang nih, goyang nih. Aku pakai mata ya. Wéh, wah, gelang kantong nih. Latihan nanti. Oh, nih. Setan itu transfer itu. Hah? Keras nak dia ngomong lah, asal udah buat di tengah, di tengah apa gitu. Bocah kan, raja ini nyontek aja. Hah? Nyontek aja. Apa gerbek di tengah? Ayo, ketawa nyontek ya. Nyontek ya. Iya. Nyontek ya, Bi. Lo kayak kepala sekolah tuh, Ton. Wéh, kepala sekolah nyontek, kata Bi. Nih. Nah, jangan atau dia. Latih jangan tekan orang, jangan itu betul. Jadi ke-13 apa benar itu? Oh, gaji ke-13. Akhir-akhir ini bocah aja terus terlambat ya, Bli. Oh, tiga lima. Kurang cancang ke mik. Komentar kan di bungut di rumah nih. Ini di Cedoni tepuk, di kafe Dokar tepuk. Wilah. Kijo kadén, aduh, ibu pirepon. Ibu sedang yén apa ya sedang masalah nang benah ke pegadaian, apa né daun né bah, sedang. Ah, benah né kemo, cek, salah, cek, cek, gedang tampih, gedang, oh, cek, merenang, tri, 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 gedang. Menyelesaikan masalah tanpa masalah begitu. Lenu, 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 makablok, makablok, aduh, sakit rasa. Lalu apa nih, Nena? Ini ada itu. Tong suba nawang, Gustin né di jaba. Nu gé ngemel-mel ajak dua dah. Hati-hati, Jeng. Ribut transfer. Nu transfer, transfer, cai, Jeng. Oh, ada tak kalau mau transfer, ya. Masuk transfer. Orang menang ngatua hak raga tuh, kemudian itu tersinggung nih. Yang belah kena tersinggung, udah kan bayar transfer gitu. Elah, transfer. Ini kayak. Iya, kan? Benar. Apa benah-benah minyak goreng? Ayo, jangan goreng. Awas, Bli, awas, awas. Nanti lung bato kena kepalamu nanti. Nah, cocok berarti. Tidak, dia cuma lung bato. Ah, Jil, coba tengah ini. Iya. Atur ni bungut ci mai. Terus atur. Punya dua mau palu bungut itu ni, dah. Ampura dia ratu. Wénten ja wénten manah titiang jagi nyurut ten linggih kacokor ratu. Wantah saking suwakti titiang ring ratu, Déwa Agung Putra. Medal temang sakadi mangkin. Minab wénten jaga tel wacana ratu titiang. Parekan ratu mangga kalih ayat saéga, nyanggra minab kalih. Carakanku maka ruang. Inggih, inggih, titiang Ratu. Putra. Pireng mawon nira mangkéné. Turun ninggal-ninggal, kodé beli. Tel wacanan dengan Déwa Agung Putra. Nah, tapi ya wénten. Jadi ninggalin. Nira ngipi, ngipi sanja. Wénten apa ceriané jero? Jeg pang harus koné tedun, tedun napi nika Dwagung Putra, durus anu. Napak pertiwi punika. Napak pertiwi punika. Masalah dadosné kita. Mangda napi rahayu kapanggih kita. Aduh, Bli, Bli. Oh, iya, iya, tuh, ngerana. Aduh, dong niki ya minat rabin dané jam sekian. Nah, Cil. Iya. Suba ningeh baos gelah. Sampun, gigih-gigih satu. Ibi nira di sanja gitu. Kéngkén ja ada lanang istri, lingsir, cening, cening. Mapan suba makelo, bicara ring dalem koné, napak pertiwi gitu. Nggih. Tuh, ané ngranayang gumi cara kéné, rabin ceningé sungkan gitu, di bawah. Aduh, aduh. Yén nawang yén beli, ulian ya bena ida lantas Sang Prameswari prasida lantas seger roga sakadi jati mula. Nah, nah, jani gelah suba nyumpu lakar nangun karya masolah napak pertiwi sing gitu. Inggih, patut, Ratu. Sangi ada ya sebetnya besik, Jim. Tapi, oh, tapi. Asam urat sing lagi ajak pun megaé, Jim. Ah, dah. Ah, dah. Makané, mana nasi kotak, usan, nasi ato, ada kacang né, bapak to. Sing gitu. Mangku Bagong, Ranang, tumben ada dagang bé guling di Sentro. Nggih, masa? Terus, lawan dia. Kuni dagang bé guling, Mang Ci. Oh, bé guling mai pimpang, lipong apa aja bé guling teko nih, ya, ada nak apa? Piro nika, Mangku? Piro nika, Mangku? Kaya, ah? Tuh, suba. Tuh, ning Ranang jani kéné. Apang luung ya karyan gelah gitu. Nggih, Pak. Ané ano-ano menit truna-truna lah kan. Bang gelah tugas. Nggih, jadi banjar batur oleh ano-ano, mak keranjang atuh boleh. Iya, ano masih ano, wénten. Oh, ano wénten. Nom soto, oh, nom soto wénten. Nom sican, nom sisi maru. Wih, nom amin ado. Ado punya apa? Loso. Aja deh. Eh, Bapak. Nah, jani. Nah, jani, Bang. Sehingga gelah-gelah putra lanang istri sing gitu. Nggih, Ratu, patut. Toh jani putra gelah lanang istri jegég bagus, suba truna, suba bajang truna jani. Nggih, jani ragané lakar ngemang kemacan tugas. Madué Ratu angka lanang istri, madué sedeng truna aja sing lain jumah. Tuh, suba sing lain jumah né musim layang aja melayangan ogén gaé gitu. Patut cara ajin né. Nah, ya, melayang tuh daripada noleh cuma. Ané istri jama TikTokan, kéné. Jadi belah HP nu mau TikTok, cepian kan HP nu, jam. Jadi pemerangan kerjaan, rejing, kerjaan, rejing, kerjaan, apa aja gaé putri ngelah tuh. Antara jani dijo ya jak dua terus buat tengah ini. Durung puput mau bawa. Sarwadana, wong prapta. Wéh, ramé, di jaba beli ramé, ramé. Nyén betul beli. Oh, cak gula, tabrak, Hah? Ah, saja. Manganjali atur sembah mangaksama. Manganjali, oh, bersubakti né putran ngelah tata basa, tata susila, tata krama, tata boga, tata usaha. Tata ini. Sing cara cai pidato. Mikir, ya, nih. Cuma teruna deh. Mau ke mana, Ki? Tuh, gitu, weh. Ah. Inggih, Aji. lanang. Nah, mapan cening suba ya matakon kéngkén koné, Ji. Adi semeng-semeng kauk-kauk kéto ya, Ji. Aduh, tiang malélé ningeh suara Ratu Agung istri, Ratu. Aduh, lanang isin né. Yén ngelah suara kéné ajin né. Oh, kéto? Bener. Wih, yén sing ajin né gua kulit. Bener, ngocok ngetor pakai tiang né. Nah, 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 kéné cening ayu, cening bagus ajak dua. Mapan aji lakar ngelah karya. Nyolahang Ida sesuunan ini di jagat sami. Mapan suba makelo Ida tusing napak pertiwi to. Jani mapan aji suba lingsir, asam urat, rematik nyenak kumat kéngkén yén gumi ini. Nah, jani aji ngemang cening ajak dua tugas. Kéngkén ja ban cening. Dija ja ngalih pragina, dija ja ngalih penabuh. Kuda ada banyak dini jemak ka bedik. Sing kéto, apa ngangkat dini di jagat? Kéngkén, kéngkén cening ajak dua, sayaga apa sing? Yéning kéto, titiang ngiring pakayunan. Oh, kéto Ratu Agung. Kalau nanti anaknya ada sampun prasida menjadi ngiring. Cening suba sayaga, kéngkén nyeliang genah gelah. Cening ayu kéngkén. Tidak Tuh, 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 Jil, tuh. Ya. Kedua putra gelah suba sayaga tuh. Kéngkén nyeliang gelah. Karyan gelah lakar sida karya sing kéto, astungkara. Astungkara prasida mamargi, Ratu. Nah, nah, jani cening ajak dua, cening bagus, cening ayu. Kema-kema jalan cening ka purian. Sayagayang apa ja lakar rongko cening ditu di purian. Jalan-jalan cening ka purian. Tur mamargi. Oh, iya. Iya, Ratu. Ya, betul. Jadi asal putra gelah suba banyak truna sing kéto. Boleh bangun. Betul. Oh, rumahnya putra gelah ajak dua. Inggih. Tuh bangun minum-minum malu. Pang pragat malu karya. Suba pragat malu. Coba ingat sih. Nah, jani gelah lakar ka pamrajan. Atur uning mata lada karya, karyan gelah. Inggih, Ratu. Terus, keluarga. Lanjut. Tumuli raris purian. Gitu, gitu. Oh, gitu, nya, Ratu, jadi beli, man, Ratu, jadi. Gitu, ya. Jago, minangkadi karya dari Déwa Agung Putra. Ratu prasida mamargi labda karya. Tapi jangan mau mari dam-dam malu. Nah, nah, ini nama dia nenek, lantas, dia prameswari prasida, lantas, segar roga, sih, gitu ya, sih. Segar roga, jangan mau kerja. Jangan kerja. Ada nu mau dagang, pang laris manis. Pang laris manis. Ada nu tonen, tonen jomblo, pang payu, enak. Biang tu rai, pang ngomong, ngomong, ah, nah. Ada ané dadi dalang, pang dadi sukses, ya, sih, gitu, ya. Nggih, patut, patut saja, gitu, nggih, patut, patut. Nah, nah, yang gitu, jadi tututin lah, nanti. Nah, jangan, jangan, nih. Lah.